Daerah masih spot belakang rumah. Mantap mantap. Tenggelam lama lagi. Ora ngene. Sut, badanku nila lah ini. Uh. Akhirnya Om Bogel. Sam. Maksudnya apa ini? Ponedan. Parah. Bocor gitu mas. Aja sampai bocor mas. Sam. Mantap. Terpaksa ngedit lagi aku. Apa? Nonton karakter ya resiko nih kok ngedit. Iya. Masa anak sing suara motor harus telepon. Tak apa nih kan? Kayak anu jar gimana lagi atas. Masa ngerti nggak kan? Ketok lah cara mangannya. Tuh, bagian kono maksudnya. Oh hilang. Dan pecicilan sampai kok ini.